Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hai, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 20 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde Rohingya koumoré wafes far goráibar sef hálot no bone buli hoi Daktor Kholilur Rahmanor torfóttun boyan diyé de inor dá. Ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Rohingya koumor mosjid ókkolore cóhid goredde híin, Rohingya koumor cisbis ókkol dahati gorí lidar goredde híin, ar ziín niki Rohingya ókkolor hálot asé, ínor babote hoiyum buli acá gorí. Bormar military dá Mogor genocide ore bordac gorí no fariyóre 10 lakor uore Rohingya ókkol aijja bout bosór óiye Bangladecor mazé sára loiye. Ítarare wafes Bormar mazé lizaibar héndilla hálot no bone, en hoiyóre, zibá niki Rohingya koumolla hás nomainda hísafe Bangladecor torfóttun mokoror goijjé de Daktor Kholilur Rahman óde íba Cox's Bazaror mazé héndilla cúkkurbaré sófor gil, sófor giyé de héçe, óile sátor mazé Rohingya koum loiyóre dol óiye, ar cónibaré ziín niki Mog ókkol asé, ítarar faní kalam mazé córik óiye de héçe, midiya ókkolor torfóttun sual goijjé de héçe hoiyé de yíanor yó zana giyé, ar íbar torfóttun hoódde añára hár mikkár doroza kúla rakír, ar hár ekzon loiyóre añára taalukat gorír buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyé. Ar ziín niki faní kalam mazé asgori íbar torfóttun ziín niki Mog ókkol asé, ítara loiyóre dol óiyóre hotábattára hoiyé, ar Rohingyar kemor sófor giyé de héçe íbar torfóttun hoódde añára hár ekzon loiyóre cánti foida goríbolla buliyóre endilla kucíc gorír, Arkanor mazé cánti óibolla de Rohingya ókkol wafes far goráibolla buliyóre añárar torfóttun ham gorír. Ar íbar torfóttun hoódde añára beggúne mili zuliyóre ham gorír de óite gile repatriationor ham asan óibo, en hoiyóre íbar torfóttun hoiyé. Ar íbar torfóttun hoódde Rohingya koumor ziín niki kemor mazé sófor giyé de héçe, ziín niki Rohingyar murubbi ókkol, elómdar ókkol, ustad ókkol, mastor ókkol asé de, ítara loiyóre añí dol óiyi, dol óiyóre tarare hoiyí de, zibá uggúa niki UN or High Conference uggúa Rohingya koumor mamolar babote mocora óibo de híbar mazé, ziín niki entezamiyot ókkol asé, ínore ar hítara yó participate goríbo de ínor babote, ar tarar torfóttun ekkán political future mumtu aibó de ziín niki acá ar hóab ziín niki asé, ínore boyan gorí faribár babote ítarar loiyóre añí mocora goijjí buli hoiyóre hoiyé. Ar íbar torfóttun hoódde zibá niki Chief Advisor Daktor Muhammad Yunusor torfóttun UN Secretary General or fúañti ruzar iftarilla buliyóre giyé de héçe aidde bosór Id Arkanor mazé fori fare fán añárar torfóttun ham gorí zaiyum en hoiyé de yíanor uore kamiyab goríbolla añárar torfóttun hár mikkáttú kucíc ókkol gorí zair buli hoiyóre Daktor Kholilur Rahmanor torfóttun hoiyé. Ar zibá niki Daktor Kholilur Rahman asé, íba Cox's Bazaror beca beci endilla Hindu ókkolor, Buddhist ókkolor endilla zaga ókkolor mazé zaiyé, ar endilla faní kalam mazé yó cámil óiye, ar íbar torfóttun hoódde añárar dec ziyán niki asé, yíanor mazé endilla bout dilla dormo ókkol, hoó dilla zati ókkol, hoó dilla culture ókkol loiyóre gúraiya asé de hísabe beggúne kúcir sáte zindigi goró, ar hár ekzonor azadire enjoy goró buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Kintu ziín niki Arkanor mazé Rohingya ókkol Musolman zati de yíanolla buliyóre, ziín niki Mog ókkol asé, hítara beca beci zulum ottasari ókkol gorér, fúañti fúañti Rohingya koumor ziín niki dormor modorosa mosjid ókkol asé, ínore yó báñgi feler, ar endilla mater de yáto de mas de ínore dóri yó lizar goi, ar Rohingyar ziín cisbis ókkol asé, ínore endilla kobza goríyore nizor cisor dóil goríyore estemal gorér de yíanor yó dahá zar. Ziyán niki Butidong Town ne Yakum buli hoiyóre fara asé de yíanor mazé, ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara 2024 January macor lóti yóre endilla beca beci hamla ókkol gorónor zoriya beca beci Rohingya ókkol gór sára bari sára ói giyé goi, héttun 1000 foijjonto manúic nizor góror mazé aij foijjonto zai no fare. Ar fara híyanor zibá niki Cuemon buli hoiyóre 35 bosór asé de íbaré yó Mog bagiye farar mazé goliyóre endilla kidnap goríyoré loigiyé goi, ar ziín niki farattú táiyoré dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maijjé ar military taráre maijjé dé héçe, farailla tin zon ó mori giyé goi, ziín niki Rahmatullah baade Cibili baade Abdur Rocid, ziín niki tará tin zon ó endilla moijjé, ar híinor honó ekkán insáf óiye dé nái. Baade ziín niki Mog bagi ókkol asé né, ehón hoóde yiánor mare, farar mare, hás goríyoré tará zaga banaiyóre, bes banai, military re hámla goijjíl dé, híyalot yóre aij foijjonto tará ére zaga banaiyóre táikke, ar Ruáingga ziín niki asé, itaráre góilto no de, ar ziín niki Ruáingga ókkolor cisbit ziín niki Solsumrodi micín, baade endilla oinno micín ókkol, baade garí ókkol, saikel teksi ókkol, ar saikel ókkol, garí zedún niki asé, iínoré Mog bagiye, ziín niki tarár thiba garí asé, iín loiyóre áñçai áñçai tarár besor mare ar Mog farar mare loigiyé goi. Ar ziín niki fara híanor mare endilla sairgán foijjonto mosjid accíl, baade kessú modorosa accíl, iínoré sáf gorí báñgi guri gorí felaiyé buli hoiyóre endilla Ruáingga ókkole hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki cisbis ókkol farar asé, iínoré lizar goi de endilla nizor suke dikké de ziín Ruáingga ókkol asé, itarar torfóttun hoódde yiánor yó dahá zar. Ar ziín niki Mongdor mare Ruáingga ókkol asé, itarar endilla cisbis ókkol asé de iínoré yó Mog bagiye nizor cisor dóilla goríyoré itara girosor dóil gorí estemal gorér. Aró endilla gorédde iínoré hoilé, añára duk goríyoré, nizor jan diyoré, Mongdu yiánoré kobza goijjí dé, tuáñra Bangali ókkolor honó hók nái, ar añára kobza goijjí mane hár ekkán cis tuáñrar dé, añára tuáñrare zendilla estemal goittó mone hoó, endilla goríyoré gorí fariyum, en hoiyóre, Mogor torfóttun Ruáingga ókkoloré endilla dómki diyoré, nizor átiyaror bol dahái, zulum ottasari ókkol gorédde yiánor yó dahá zar, ziín niki Ruáingga ókkolor hás goríyoré Mongdor mare asé dé, Ruáingga ókkolor cisbis ókkol asé dé, iínoré Mog bagir ziín niki átiyar dóijje dé fathi ókkol asé, ítara endilla dóri loiyóre, dahaiti gorí endilla estemal gorér. Eprilor 16 taríkka ziyán niki Mongdor Miyoma Thong Yekko asé dé, híanor Foyazi fara ziyán niki asé, yiánor mare táke dé uggúa Ruáingga Moloi Eshadullah hoóde íbar fua Murtaza 60 bosór, íbar ziyán niki ekkán nuwa buli hoiyóre ziín ainar garí asé, iínoré Mog bagir zibá niki dui lombor Nyememu Kimonte hoóde, Kimonteng hoóde ítar fuaye dahaiti goríyoré tarár góror mare zai, endilla ziyán niki garí asé, yiánoré loigiyé goi, ar hítar baf dhoóñr uggúa zimmadar di hísafe bafor bol daháiyoré ítar torfóttun dahaiti ókkol gorí loigiyé goi. Baade ziyán niki Mongni Yekko asé, yiánottun ó íte endilla saikel 30cán foijjonto dahaiti goríyoré kobza gorí felaiyé, ar ziyán niki Keyanda Yekko asé, yiánottun ó saikel teksi, saikel 50cán foijjonto híte loigiyé goi, ar híinoré magilé, eçé tuáñrar honó ekkán cis no, eçé hár ekkán cis, iínor añára girós, ar osóde tuáñrattun lage dói dói gile añáttu kini loi faribá, endilla hoiyóre yó juab der. Ar ódode goto Eprilor 11 taríkka, ziyán niki Mongni farar da Keyanda Yekko asé, yiánor mare Mog bagi ókkole Ruáinggar fara ókkolor mare góliyoré, farar ziín niki gór ókkol asé, iínor doroza ókkol, baade góror ziín niki asmali ókkol, baade falong ókkol, zedún niki cisbis ókkol asé, iínoré ziín dhoóñr dhoóñr throk ókkol asé, thiba garí, iín loiyóre bóri, ítara loigiyé goi hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki solar ókkol, betri ókkol, baade micín ókkol, ar ziín niki karonor cisbis ókkol asé, ar karon de endilla micín ókkol asé dé, iínoré ebbare góror kirkiri ziín asé, híin doroza, iínoré da báñgi suriyóre, Mog bagir torfóttun dhoóñr dhoóñr garir mare bóriyoré kessú no táke fán, endilla Búdi Dhongor zibá niki Mongdu Búdi Dhongor rasta asé, ikká hítarar torfóttun Mog bagiye pablikor fucák findiyóre 3 mailor ziyán niki Yekko asé, ikká loigiyé goi hoódde, yiánor yó hóbor faa giyé, ar hítarattún farailla ókkolóre wafes zaito dode hotukkúnot hár ekkán cis áñçaiyá óile sáf goijjá ódde óite gile baade fara híinor mare sai saiyóre main bom ókkol garaiyá ódde óite gile tará Ruáingga ókkolóre wafes farar mare zaito de. Endilla Mogor torfóttun Ruáingga koumor uore, zatiyoti koumi dórmore muúntu goríyoré endilla hódor baáre zulúm zibá néki Min Aung Hlaingor ham accíl, yíanoré Mog bagiye ehón lagatar solai zar jenosaidor kraim ziyán néki asé yíanoré. Ar ziín néki Mog bagiye Ruáingga koum ókkol dóri loigiyé dé ítarar aijjó honó hóbor nái. Tará ziyáñta asé né náki mori giyé goi yíanor dá honó hóbor nái buli hoói. Ruáingga ókkol zetarár néki fuzzíyan loigiyé goi ítarar torfóttun hoódde yíanoré yó zana giyé. Ziín Mog bagi asé ítara Mongdu thoónor Cóulegar zibá néki furan óice asé, íbaré edda ar kessú farar manúic ókkolóre ar héndilla kessú militari loi taalukat asé buli hoiyóre óiya noóiya elzam ókkol lagaiyóre dóriyoré loigiyé goi dé híanolla ítararé náki mari félaiyé náki ziyáñta raikké yían hóbor nofadde yíanolla ítarar femiliye becá beci sinta goríyoré DPR or maré hóbor zanaiyé. Ogos macor maré ziín néki Mongdu kobza goríbar thaimor maré militari kaunsil loiyóre endilla taalukat asé buli hoiyóre óiya noóiya bazai Mongdur uttore ziyán néki Cóulega yáni Dargofarar furan óice zibá néki asé Tosmin Johar hoóde híbaré dóri, híbar góror maré góliyóre arekbar, híbar górot zettót maré híbar bái Muhammod Sóiyod hoóde híbaré dekíyoré, híbaré yó bekanuni dóri félaiyóre, becá beci maradóra goríyoré, arekbar ziyán néki Solomboi neme asé, yíanor maré loigiyé goi, baade ek háfta foijjonto ziín néki femili ókkol asé, ítararé honó hoda taalukat goittó node, milto node, baade dabai ocúd honó hoda dito node. Baade ar ek háfta baade ítara ziín néki cisbis ókkol asé, iínoré endilla hána fina foóñsaito nodilé yó, milto nodilé yó, dabai ocúd baade endilla foóñsai faitto, baade ar mottor 2 háfta, 3 háfta baade ziín néki bátor háinca ókkol, uán yián ókkol de feçái faitto, kintu manúic zaiyóre dhairek dola ói nofaitto. Ehón 2 háfta foijjonto óiye dé, ítarar héçe kessú de feçáiye nofarer, tarár malumat nofar, ar hítara náki ziyáñta asé, náki mori giyé goi, yián hoi nofarer dé yíanolla tarár femilir torfóttun becá beci sinta gorer. Ar goto 2024 Septemboror maré ahéri háftat, ziín néki Mongdur Taiye ó fara hoóde yíanottún zibá néki Hala Bodar fua asé dé híbaré endilla Facebookor maré, híbar Facebookot Mog bagir fotó faiyé eén hoiyóre Mog bagiye dóri loigiyé goi. Ehadin néki fotó asé Facebookor maré, duniya thíyaiye tulé zar far tar endilla Facebookor maré fotó táke, ítara hás goríyoré Mog bagir fotó kiyá tor mobailot? Yáni Facebookor mazé háre mikkár gín aiyé, héen hoiyóre zati forok goríyoré, e fotó yíanoré dekíyoré endilla dóriyoré loigiyé goi, kintu aij foijjonto híbar honó hóbor nái. Yíanolla híbar uggúa burá maye becá beci ocánti gorér. Ar Manglaji ziyán néki asé, yíanottún Horimulla adda Waz Korim ziín néki asé, itará dunúzonor yó Novembor macór lotiyóre Mog bagir torfóttun honó hosúri sára dóriyoré loigiyé goi, baade 6 mac foijjonto endilla óigiyé goi de aijjó híbar femili, ítarar femili, maa, bái, bói boin honíkka zaiyóre dola ói nofaré. Ar zibá néki Waz Korim buli hoiyóre asé, ibáre Butidongor ziyólor uzu loigiyé goi, ar híba náki ziyáñta asé, náki morigiyé goi, yíanor dé honó hóbor nái de, yíanolla híbar information yáto híbare eri dibolla buliyóre Mog bagire hár ekká de ofar diyóre norom sorom saáte endilla híbar bafmar torfóttun dorhas goillé yó aij foijjonto honókka de bála hóbor Mog bagir torfóttun nóde buli hoiyóre híbar femilir torfóttun hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín néki Bormár maré ehón fozzat ókkol solér, dimokresilla dá anacin sinníyolla buliyóre tará fozzat ókkol solédde éçe mabala iínoré hál goríbolla buliyóre ASEAN dec ókkolor torfóttun duní fathire milai dibolla mazóttu tákiyóre ham goríbolla buliyóre ziín ASEAN decór e bosórolla uggúa óiye dé Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim hoóde híbaye, ziín military councilor leader asé, itará loiyó dola óiye, baade ziín néki publicottún átiyar doijjé dé party, baade NUG, itará loiyó alok alok goríyoré, kanuni torika loiyóre, Thailandor maré mocora ókkol goijjé ar dola óiyoré, duní mikkár hotáre fúinne, ar héndilla ASEAN dec ókkolor torfottún zibá niki Anwar Ibrahim asé, ibáye NUG loiyóre baade K2C asé, K2C hoilé KNU, KNPP, baade CNF, ziín niki asé, ítara loiyóre dola óiye, zibá niki K2C hoóde íba Kayin Amyoda Asiyong, KNU, baade KNPP zibá niki asé, Kayin Amyoda Mya Thothoye Party zibá niki asé, íba baade CNF hoóde Chin Amyoda Teu ziín niki asé, ítara baade NUG da, NUG loi alliance asé, ziín niki átiyar dóijje de party ókkol asé, ítara beggín hás goríyore Anwar Ibrahim loiyóre dola ói endilla hotábattára ókkol hoiyé, ar Bormar fózzatore hál goríbolla buliyóre hár ekzon loiyóre, zibá niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim asé, ibáye dola óiye, ar mamala hín hál goríbolla, tibilor mazé endilla hotábattára aníbolla, fózzat tiya goráibolla, hár mikká modot goríbolla, ar duniyar ziín niki pressure asé, iínoreyó diya foribó, fúañti fúañti ASEAN dec ókkolor torfottún mamala yiánoré usón goríyore hál goríbolla ziín niki zimmadari ókkol loiyé, iínoré fura goríbolla buliyóre kucíc ókkol gorédde yiánoreyó dahá za. Bormar bútore fózzat ziín asé, iín beggín taráre milmilat goríyore mazóttu tíyaiyóre hótom gorí der, ar endilla Bangladecór torfottúno Mog bagir híanoré hótom gorí der, kintu ziyán niki Rohingyar mamala asé, Bormar mazé fózzat, genocide beggín cúru óiye de Rohingyar mamala, iínottún basibólla buliyóre Bormar military ye dhoilla bodhoilla loráir font ókkol cúru gorí felaiyé, iínor óde uzu ói zargói, kintu Rohingyar mamala ziyán asé, yián óde rakíyore Rohingya koumoré óde lagatar zulumor tolar mazé rakíbolla kucíc ókkol gorér. Ar zettú bol óiye, tará hoóde crime goré de híyanor dá endilla hosúri noó. Kiyólla hoilé Mog bagiye Rohingya koumoré edún edún kotole am goilleyó duniyaye taráre ducí no thárer. Kiyólla hoilé Mog bagittún Arkanor bútore becá beci bol ói giyé goi. Endilla zodi Rohingya koumottún bol óito, Rohingya koumoréyo hár ekzone dam dito, kintu ehón théngor zuta banaiyé, Rohingya ókkol zaga bozaga morer, fottí zone héndilla fuk buli hoiyóre estemal gorí Rohingya ókkole nizor zominor dá hárái fele, duniyar dá hárái fele, íbar endilla rasta aái zargói. Ar ziín niki yar age Rohingya koumor mujahidin ókkol becá beci uiththé, ar Mogor, Bormar ziín niki báil ókkol asé, iínor uore aiyóre, tará añára iín diyum, iín diyum buli gale hoiyóre, hagos fottor no goríyore, endilla surrender ónor zoriya Rohingya ókkol goltiyó goré, baade lagatar zulum ó há. Rohingya koumor zulum hótom óite Rohingya koumottú ettefak ówa foribó, ek zuban loiyóre hár ekkán hamoré mocorar sáte gorí aiyé de gile, incállah Rohingya koum ar zulum no háibo. Rohingya koum ó girós boniyóre Arkanor mazé cántir sáte beggúnor fúañti mili zuliyóre táki, ar zonor muhtáj no boni nizor mehénnot loiyóre zindigi gorí faribó buli acá gorí. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar montú saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.